Nyob zoo tsoom phooj ywg saum huab cua, hnub no kuj yog lub 11 hli ntuj vas thib 8 xyoo 2025. Zoo siab hnub no kuv Vaj Txoos tau tawm tuaj tham pem pub rau nej tau mloog. Hais rau nej sawv daws hais tias ua nej sawv daws tsaug uas Vaj Txoos tau mus kawm txuj kawm ci. Vaj Txoos kuj ploj tau ob peb hnub no, tsis tau tawm rov qab tuaj ntsib nej lawm, kuj ua rau nej qee tus nyuaj siab, coob tus ntxhov siab. Cov nyuaj siab yog cov Vaj Txoos cov phooj ywg, cov ntxhov siab yog cov tsoom neej tsoom tsav, tsoom nkauj muam nraug nus uas muaj kev mob kev nkeeg, uas nej ntxhov siab, nej tsis ntsib Vaj Txoos, nej tsis hnov Vaj Txoos lub suab lawm. Yog li ntawd Vaj Txoos thiaj tau tawm tuaj hnub no tuaj hais rau nej hais tias Vaj Txoos kuj tseem noj qab nyob zoo thiab tsis muaj txiab xeeb txiab nkeeg dab tsi. Tsuas yog muaj me ntsis kev nyuaj siab rau txoj kev kawm txuj uas yuav raug tshau thiab raug luj lim los ntawm niam thiab txiv xwb. Kom nej txhob txhawj xeeb, nej txhob ceeb txhob ntshai txog ib yam dab tsi. Nws yuav tsis muaj qhov phem phem, nws kuj ho tsis muaj qhov yuav zoo zoo luaj twg thiab. Tiam sis hnub no kuj yog zoo caij nyoog, Vaj Txoos kuj tseem tshuav tau txoj sia, tshuav lub dag lub zog tseem yuav tuaj hais lus pub rau nej paub, pub rau nej hnov thiab. Kom nej sawv daws yeej meem nyab xeeb thiab txhob muaj txoj kev xav dab tsi ntau ntau. Ua tsaug rau cov phooj ywg thiab kuv cov nkauj muam los yog hais lo lus ncaj hais tias kuv cov phooj ywg uas hlub kuv, nej tau txhawj xeeb thiab nej tau pab cawm kuv rau lub caij uas kuv nyuaj nyuaj siab ntawd, kom kuv tsis txhob seev rau kab ploj, tsis txhob saub rau kev tuag, tsis txhob seev rau kab mus thawj thiab tsis txhob seev rau kev mus thawj thwm. Nej kuj pab cheem Vaj Txoos lub siab lub ntsws, Vaj Txoos ua nej sawv daws tsaug. Thov kom Vajtswv Yawmsaub foom koob hmoov rau nej kom nej txhob ntsib mob txhob ntsib nkeeg, thiab nej tej mob tej nkeeg cia li yuav yaj yuav xam mus. Qhia rau nej paub hais tias Vaj Txoos tseem muaj txoj sia nyob, tsuas yog mus kawm txuj kawm ci me ntsis, kev tiv thaiv thiab kev nim no ceev faj, thiab yuav kawm los ua ib tug zoo neeg pub rau nej. Tseem yuav rov qab tawm tuaj hnov rau yav tod tuab ntws mus rau yav tom ntej. Kom nej yeej meem rau siab ntso ua nej lub luag hauj lwm, rau siab khwv noj khwv haus, muaj dab tsi txhawj xeeb yeej meem hu txog Vaj Txoos lub yeej koob yeej huam, yuav los pov los puag nej, yuav tuaj nrog nej nyob, yuav tuaj nrog nej ua liaj ua teb, yuav tuaj pab nej txhua tsav txhua yam ib yam nkaus li yav tag los thiab, kom nej txhob nyuaj siab. Hais rau nej tsoom zeej neeg nyob rau sab ntuj teb chaws cob tsib, kom nej mam lub xeeb, nej ua siab ntev na. Nej txhob rawm tawm tuaj hais dab tsi ntau ntau thiab, tsam ib ntsis ces nej yog lub teb chaws uas tseem muaj pov khaub rib, pov nim no kaum ntsaj tej yuav chob yuav hlais nej na. Es nej nyob twj ywm, nej tos twj ywm txog thaum Vaj Txoos tig tau cev zoo lawm mam li tuaj hais qhia rau nej seb yuav rub tau nej npab, yuav rub tau nej tes li cas xwb na. Es nej nyob twj ywm, nej muaj kev ntxhov siab, muaj kev nyuaj siab, nej yeej meem thov thiab rub Vaj Txoos lub yeej koob yeej huam los rau hauv nej lub xub ntiag, es yuav rub los pov los puag los tiv thaiv nej. Vaj Txoos tej duab uas nej tau muab coj mus luam ntawd muab khaws cia kom zoo rau qab phav tsuj, khaws kom zoo rau qab phav npuag, tsis txhob pub rau neej dab tus siab phem yuav tau pom na. Qhia li ntawd rau nej. Es nej nyob rau nej tej zej tej zos los nej ua twj ywm saib Vaj Txoos cov video los saib twj ywm xwb, txhob mus tham rau nraum toj nraum pes, tsam qeej hnov qeej nrov, nruas hnov nruas ho tau qhov ces thaum ntawd ho yuav nyuaj na. Es qhia rau nej tag nrho tib si hais tias Vaj Txoos kuj tseem noj qab nyob zoo thiab tsis tau ua li cas thiab na. Qhia li ntawd rau nej, tsuas yog mus tsham kawm txuj kawm ci me ntsis xwb. Es kuv qhia li ntawd rau nej na, kom nej nyob los nej nyab xeeb mam lub xeeb thiab txhob xav dab tsi ntau ntau thiab. Vaj Txoos twb tau ua ob clip video tawm, yog pom Vaj Txoos tus kheej los hais lus rau nej lawm, kab hais tias nyaj nej yuav mam lub xeeb thiab nej yuav daws tau txoj kev nco Vaj Txoos lawm thiab. Nej tej mob tej nkeeg nej yeej yuav yaj yuav xam, Vaj Txoos kuj hais tau ntau tsav ntau yam lus, tab sis kom nej txhob xav txog thiab txhob nyob mus tham tawm dab tsi rau luag lwm tus sab nraud mog. Nej cov nyob rau teb chaws cob tsib yog nej cov uas muaj nim no pom muaj khaub ntau, nej txhob tham lus dab tsi nyob twj ywm. Thaum twg Vaj Txoov muaj dab tsi Vaj Txoov mam los hais pub rau nej mloog thiab qhia rau nej hnov xwb, kom nej hnov tag los nej khaws tib si zoo zoo rau hauv nej lub siab lub ntsws xwb es nej txhob los tham dab tsi no, qhia li ntawd rau nej. Ua tsaug rau kuv cov zoo phooj ywg uas nej tau hu tuaj txhawb siab thiab nej tau tuaj cawm pab rau Vaj Txoov kom Vaj Txoov txhob qhuas qhuas siab thiab. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau. Tom ntej no xav lawm hais tias Vaj Txoov yuav tsum yog tus yeej txhua yam ntawm txhua txhua yam uas tau tshwm sim tuaj. Feem yam Vaj Txoov yuav tau yoog thiab feem ntau na, es kom phwj kom Vaj Txoov lub yeej koob yeej huam nyob thiab ho los pab tau nej rau sab ntuj uas nej muaj txoj kev txom nyem txom nyem na. Feem ntau yog cov nyob rau sab teb chaws ntuj qub qab nti ko feem ntau na, tab sis cov txawm nyob rau teb chaws vam meej no los Vaj Txoov kuj tseem nyob, kuj tseem yuav pov puag nej thiab. Es Vaj Txoov tseem nyob ntawm no ces nej txhob nyuaj siab na, hais li ntawd qhia rau nej. Hnub no los yav tod Vaj Txoov yuav tawm rov qab tuaj tuab ntws rau nej saib, tej zaum kuj yuav tau pom duab Vaj Txoov hais lus, tej zaum Vaj Txoov kuj yuav tsis tso cov duab hais lus, Vaj Txoov kuj tso duab ces Vaj Txoov mam hais lus rau hauv xwb los nej txhob xav li cas, tsuav peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es Vaj Txoov los hais ob peb lo lus li no rau hnub no xwb, ib chim npaj tau tswv yim mam li rov qab los hais dua pub rau nej mloog. Nej mloog tag kom nej tsuas muaj txoj kev nyab xeeb, txoj kev kaj siab, txoj kev zoo siab nrog rau Vaj Txoov lub suab no xwb na. Es muaj lus ua tsaug ntau. Nej nco ntsoov ua nej thaj teb na, nej thiaj li yuav tau ntsib Vaj Txoov tuab ntws mus tom ntej. Es no thov pab nias qhov subscribe, đăng ký los yog tiv tam nias lub tswb rau, rov qab, yog hais tias tsis hnov lawm rov qab nias dua rau na, es kom thiaj rov qab hnov rau Vaj Txoov thiab ho pab rau Vaj Txoov rau yav tom ntej no thiab. Es muaj lus ua tsaug ntau. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm clip no, hnub no los hais li no xwb, muaj lus ua tsaug ntau na, peb mam sib ntsib dua.